Hey, is Eoin Ó Dubhghaill it is your nose agus seo leannas mo Léirmheas ar an scannán nua Incredibles 2 agus cúra céime dúir a dhéanam do chléite sa Léirmheas seo. Sin ifid I hían. Robbie is a cat and give it a ba. He was her father Bebo, he was her father Spree at San Andreas and PS2 agus he was her father plan where scannán anus Anchorman agus in chéad Incredibles an gemach it's the picture an bliantin nish chéad in the ignition tá in chéad scannán Ellis ra Incredibles 2 it's the picture an agus an wilcha chut the chléite céanna leis an chéad can. Well, an will? Oh yeah, ní Jeff Becky, I'm so sorry. Well, pugad an scannán so díreach treéis deire an chéad can leis an chláán a treid the Underminer agus gan gal as scéal an Numracha in sin téan móthir an chláán Elastigirl agus achtar hain agus fan Mr. Incredible Somáile le na gasúr. Tá na haisteoirí céanna fáda leis chomáile sin stúr thir de chléite Brad Bird a hainin lom go mór. Tá barúil tá los lasrach leis agus tá an chuí úsáid in na sáirlaochra éagsúla agus cuachtaí sa scannán seo fíorhá le bhádí smú croíocht na aon scannán X-Men na Fantastic Four a feici am le déimlíon an nus. Na ráirc is fearr I mo thuairim sé na aon ráirc leis a báiste óg Jack. Agus tá cúpla ráirc leisin tá mar chud cinn stuff is fearr dat an Pixar I díomh. De chléite an ide. Ach, farir titan scannán síos chumsa leis an príomh baddie sa scannán Screenslaver. Tá teacht láidir an cínte ach nar chuine tú gomprad Screenslaver leis an drochtaine sa chéad scannán Syndrome dar man nos go bhféadfadh Bird agus Pixar níos smúí in leis. Chomáile sin tá an scéal seo dídí ar ghasar níos mú na mar bhí chéad ceann. Agus cé nach drochar de sin amach samach tá an scéal beganín leab agus gargan zéig an scannán feice tú cé go le tarlú. Ach, sin ráte hainn scannán go mórlam, tá sé fíorhharúil tá an action amhá agus a luas eisteach leis agus má geireann níos smú na scannán seo eáil. So cé nach chuide de chléite hainn se go mórlam. Ach, cé ceap sibse. A rus mad de chléite nóin is na ruirt agus beidir an joke sean hééis 3 second. Take agus le mar Twitter ag óní díd 3 nó fág teachtracht gána hín bhí sean seo. Gur maigi agus slán. Oh, de chléite.